Tuh teman-teman, itu apaan tuh? Tuh, apaan tuh? Lihat, deketin apaan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Oke, hari ini kita mau ngantar sawit ke pengepul di malam hari. Baru kali ini ya kita ngantar sawit malam-malam. Tuh udah ada sawitnya tuh, dan bisa lihat tuh gelap banget ya. Ya ginilah di kampung kita di malam hari. Oke teman-teman, sebelum itu jangan lupa like, komen, dan subscribe bagi yang belum. Oke, kita mau siap-siap teman-teman. Ini teman-teman, persiapan kita ada senter tuh. Ini kita taruh di kepala. Belum, kita mau benerin talinya dulu. Mana sih? Ini ya. Dulu terus. Nah gini. Oke teman-teman, siap. Nah begini teman-teman, ini biasanya yang kita muat sawit. Tuh gelap banget ya, kan di malam hari. Gimana sih, ini senternya di atas kepala kita taruh. Gimana? Gini, kesilau. Gini, tuh ngeliat. Gimana? Gini, gelap banget ya. Gini, mana? Gak kelihatan muka. Kita nungguin selesai muat sawit, terus kita langsung berangkat ngayuh bocai. Tuh teman-teman lihat, muat sawit dari atas sana ke bawah. Gelap banget di malam hari. Tuh enggak. Kita cuma menggunakan untuk penarang yaitu senter. Kita taruh di atas kepala teman-teman. Kita pakai bocai. Ini bocai orang, bukan bocai abah. Bocai abah kan udah rusak. Terus ini kita nyewa. Teman-teman lihat, gelap banget tuh. Ada takut-takutnya juga ya, tapi kita berani. Tuh teman-teman, itu apaan tuh? Tuh, apaan tuh? Lihat, deketin apaan? Serem banget teman-teman. Kok bentuknya kayak gitu ya? Ternyata cuma kayu. Teman-teman, gelap banget. Kita lanjut ke sana tuh. Itu di depan ada perahu orang teman-teman. Ya, perahunya mati. Ada suara apa itu? Jangkrik. Serapan. Selain jangkrik, cemuri. Kalian dengar nggak suara apaan? Gelap banget. Kurang lebih 2,5
kilometer ya, sepi, nggak ada kita nemu orang. Nundukin apa? Kira kan industri kecil. Itu tadi ada perahu orang teman-teman. Tuh di sana udah ada cahaya-cahaya. Kita udah memulai masuk. Ada banyak orang teman-teman. Dari sekian jauhnya perjalanan kita, sunyi banget, nggak ada rumah orang. Yang kita lewati perkebunan semua. Itu jauhnya kurang lebih 2,5 km. Ada perahu lagi di depan. Kita naik bocai berdayung. Perahu yang kemarin kita punya abang masih di kebun, belum pulang. Kalian ada ngeliat apaan? Itu apa? Nah teman-teman, kalian bisa melihat betapa gelapnya dan betapa heningnya malam. Banyak suara-suara binatang. Suara cerpikan air. Perjalanan kita masih jauh. Tuh baru ada rumah orang lagi teman-teman. Apaan tuh? Dikira ular, ternyata kayu teman-teman. Di sana rame banget teman-teman. Para pemuda main badminton.
Itu teman-teman sudah kelihatan pengepulnya. Alhamdulillah udah deket. Alhamdulillah udah selesai proses pembongkaran, tinggal kita nerima duitnya. Tuh bosnya udah nunggu, yuk langsung kita ambil. Ini teman-teman, jual ya bos. Lumayan teman-teman, tapi duit abah ya, bukan duit kita. Oke, kita pulang teman-teman. Jangan lupa subscribe ya bagi yang belum. Cheers, kita berangkat ke sana. Tuh sawitnya banyak banget. Teman-teman, dengerin. Itu suara apaan? Tuh, merinding. Kenceng banget.